obey, nuh fear dem no day. I'll tell weh yuh know bout mi. Bend down low, mek mi tell yuh weh mi know. Big up all a Gaza Nation. When yuh bend down low. Need to have you on. Big mi up, how mi fi big yuh up and yuh nuh put no name? Yeah, yuh shoulda shame. Damn, Uganda in the building. Big up. Gambia in the building also. Kenya. Whole heap a heart. Yuh know mi love unu from the start. Oh, babe. Belize. Yeah, man, mi a forward a Belize inna the next. When we seh we a go Belize? I think you said, like, in 2 weeks. About 2 or 3 weeks we a forward a Belize. Go up on a likkle vacation with my bae. Ellie. An elephant that. No, mi seh Ellie. Ah. Oh, that's something there. Something explode like, you know, New Year's Day. They need the bloodclaat this. Fireworks. Baby, you're a fireworks. When I'm coming to fireworks, someone said that. Yeah, I see it. When I'm coming to perform in London, see it there again. Katy Perry, man, firework. Somebody seh, "Big up Iraq." What you mean? Big up mi Iraqi friend dem. A man seh, "Not you singing firework." Jah Jah. Yuh know. Nardos. Big up Nardos at Grange Hill. Yes, Guyana, I'm forwarding soon. Canada. Why Canada too cold, yeah, man? Jesus Christ. Yeah, man, big up the French, man. Who she? Who what? Kenya. What a Togo? Yeah, man, memba Gaza fi deh pon the logo, yuh know. Whole harbour. Costa Rica. Yeah, mi haffi represent fi Costa Rica. Yeah, man. Big up mi Latino and mi Latina bredren dem a Costa Rica. Yuh understand? Nah lef unu like how mi lef Sherika. Mi know dat woulda mek yuh smile. You just love rhyming. Mi know dat woulda mek yuh smile. Man, a one De La Vega, yuh know, man. Yeah, man, and a Chinese place a fi nigga. What you mean? Yeah, man, a deh so ting deh. Sweden. What you mean? Big up the Swedes. Sweden, boy. I mean, but yeah, people, yuh know weh badness go. Bloodclaat, mi get a fitted a while ago. Inna white T-shirt, we did it. People, a who this? That's easy, no mind. Easy a bumboclaat. One world bar. Oh, you mean yuh know that? Yuh nuh waan go, yuh nuh waan go pon camera, but mi see yuh pon camera dance. How the TikTok song go? How the TikTok song go? Oh, yeah, but your style can also. So how you did that, so? Me plus you. Blood, nah, the dog just pick up him passport. Mad thing, man, man, done. So yuh know a plain badness and not a Ross boat. What kind of mustache dem a put pon mi? No joke. Bloodclaat. No joke. What's it for then? Mi a call Siva how long? Siva deh same. But Siva never inna the blue car weh park right yah so, so weh him gone? Oh. Call him. Find out weh him gone. Yeah. Free to the world. You mean? Free to me. Somalia, big up Somalia. Big up all of the S&B squad now. Or a Somalia. Yuh see seh we bring it to unu live. Support the thing fi we. Colombia, big up the Colombian dem. Yuh done know about this. Done know we have super chat and super thanks. And we get the name from the Colombian. Viva Colombia. Yeah, man, a deh so badness go. Big up the Romanian dem too, mi see unu. Yeah, man. Yeah, big up yourself. Somebody seh, "Welcome home, world boss." Big up. Yeah, big up the Somalis. Yuh know the thing go. Guinea-Bissau, a so it pronounce? I don't know. Big up Guinea-Bissau. Boy, if mi a pronounce it wrong, send mi the correction now. Yeah, man. Yeah, man, a deh so badness, yeah, man. Gambia again. Gambia, yuh know weh badness go. How that one fitted? In a white T-shirt, we did it. Hartford, Connecticut. Yuh know how much years mi nuh DJ deh so? Deh so cold too, yuh come like a freezer. But mi a link unu when mi get back mi visa. Jane and Finch, a one Toronto. Yeah, man, big up mi Asian friend dem, man. South Pass, seh. Yo, Siva. Just a